Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, oeqsiq bala tsersiq nan mae. Ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan nga laer ngeur nar, irkanr lafkhoer nuisar of-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer yagui paq-aer ghae-eu Jarlif ardeuv-aq, Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 1-anr nae 6-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Aqyawfmaf-anr Yeqsur aernaeq-eu, Nawmaf nuima shaqzanq taqmr. Miqyaer-anr jan-awr ngaq-anr khawf jan-awq. Ngaq Da-euq nymr-anr jawrkhar zaganq mae. Ngar nawmaf gharduq jawrzar lavsav ler ma. Jawrkhar maqza lawnmr-aq, maqza laer ngar dawrcoeni aer ma. Ngar jawrzar lavsav ler ghaq ngae, nawmaf-anr par sheuqlaf le-awr, ngaq naeq-aer bijawr lar ma. Ngar le-eu laer ghae-eu jawrduq khoertsanr-anr le-eu garma nawmaf siqnya mae. Tormav aer-eu, Sanqpaq-or, nawr aqgar le-eu laer ghae-eu ngamaf maqsiq nya nya. Nawr le-eu jawrduq khoertsanr-anr le-eu garma ngamaf aqjox-aer siqnya nmr. Tormav-anr Yeqsur aernaeq-eu, Ngar-aq, garma pyeuf-eu ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. 千子空书 tiq hmq gharduq tsawrhaq pov anr-eu gar-anr ngar mrluf ngae, ardzaeq-aer maqkaq-eu jawrduq tiqtsanr-anr ir-awr gar mr-euq ma. Ngamaf-euq gar mr zaqdeuq tiqnan-euq gar mr gar ir-eu nyiq tar yacan-awr, ghoflar-eu ghae nyiq tar yacan-awr, nanga-aer gar yamr-eu mae. Ghoflaf ghofdmr-aer can-eu aryamq maqbi jir-eu gharduq, jawrnan tiqjaw tiqpov arpoeq yabif-eu kuvlawv-anr jawr-eu deuq jawr-awr, tseu dziq-awr, ghoflaf ghofdmr-aer can-eu deuq can can-aer mr-eu ma. Yawqghaq navluf gharduq tseu pov naeq taq-euq mae. Gar mr zaqdeuq lafkhoer aqcawq navmaqtser yaf-eu ghaq yawbae mir, aqyawf gar mr dmq-anr maqyaf ni irkanr-anr ghofler ngae, aqyawf-euq miqzaq hawr-eu aqli oeq li aqyawf ghoflar gar mawr ngae, byawq duidui-eu garkawv dzawr-eu mae. Aqyawf-euq miqzaq ghaq 千子空书-euq lawrpav-anr guiqlanq huiqdui dui mir-a laer aernaeq-eu mae. Aqyawf paeqzaq shir ngae keuvni 空书-anr sarjax zif-awr gar mr ma. Aqjeq mirnae aernar, gar mr zaqdeuq irkanr-anr maqbi ghawq-ir ni sharnoeq naeqlaf-euq guiqlanq-anr tiqjawr-iq maqngaer laer aernaeq-eu mae. Irkanr-anr tiqkhaer khaeq taef-aer yaghawq-ir-euq tsawrhaq deuq khawf, mqmaq maqbyav zarzir zif-eu nymr aqyawfmaf gharduq laeqhmq taq-euq ma laer Yeqsur aer gar yawmuiq paq-aer ghovshaw taef-a. Miqyaer nawq-eu dawq-anr Ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davle-eu ma. Nawr gaq-eu jeq bifnaeq lar, ngaq naeq-aer nawr canghae naeqlar, lamtsaf tae-awr sheuqghae lar. Miqyaer-anr cantae le ma, ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Miqyaer-anr cantae le ma, ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr loq-eu lof-aer nawr ngaq zmq ghae yawq. Nawq-euq ghoer gaq-eu jeq bitsaf gar. Miqyaer nawq-euq dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davle-eu ma. Nawr gaq-eu jeq bifnaeq lar, ngaq naeq-aer nawr canghae naeqlar, lamtsaf tae-awr sheuqghae